Bagagahara Nagangisa. Akkam jirtu yaa saba Waaqayyoo nagaarsanii faata ammucaa kaayyoo kanattaasuudhaan walaloo sirifan dhiyeessa mata duree walaloo wangeela hundee jireenyaa. Dubbii sagalee isaanii si waame dachee fagoo keessaa kottaa haa kaanu wangeela dubbisu karicha jireenyaa isa kan nu geessu hojii dukkanichaa ifatti mul'isa hojii dukkanichaa ifatti mul'isa. Sagalee Waaqayyoo addunyaa uffisee samii dachee irraa dhaloota dubbisee jireenyi biyya lafaa lafee namaa cabsaa takka booni jedha takka booyi jedha amalli isaa lama namni Yesuus qabu nagaadha mannisaa namni Yesuus qabu nagaadha mannisaa laphee kee qulleessi deemsa kee bareechi ogummaa qabaadhu akka Salamoo fannoo gooftaa baadhu jireenya bara baraa isa harkaa fudhu wangeela dubbisu hojii biyya lafaa wanti aduu jalaa nu keessaa fudhate jireenya jaalalaa isa darbuu dhiisaa gara gooftaa laala safuu dinqisiisaa biyyi lafaa baay'ee jibbisiisaa sagalee Waaqayyoo abdii amansiisaa yoosa dhageesse garaa keessi ciisaa Yesuus ifa keenyaa karicha jireenyaa Yesuus ifa keenyaa karicha jireenyaa. Ija kee banadhu dhiifama gaafadhu gabbisaa fuula kee mana qulqullummaa kan kana barreessi ana keenya saadooyooti waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa yoo isinitti tole haamilee naaf laata. እንኳን አደረሳችሁ። ስሜ ኮመርቲሲን ስርና ይባላል። አሁን ማቀርብላችሁ ግጥም ነው። የግጥሜ ርዕስ አዲስ ዓመት። እንኳን አደረሳችሁ እንኳን አደረሰን። ይህንን 2017 በሰላም አስጨርሰናል። ይህን 2018 በሰላም አስጨርሰን አምላካችን ይህንን 2018 በሰላም እንድታስጨርሰን ዓመታችንን ላንተ እጅ እንሰጣለን። አምላካችን ይህንን 2018 በሰላም እንድታስጨርሰን ዓመታችንን ላንተ እጅ እንሰጣለን። ይሄ 2018 የሰላም የፍቅር ይሁንልን። ወደ አዲስ ዓመት አሸጋገርከን። ለዘላለም ስምህ ይመስገን፣ ለዘላለም ስምህ ይመስገን፣ ለዘላለም ስምህ ይመስገን። ጨለማው ጠፍቶ የለውጥ ወራት ኢየሱስ ነውና የዓለም ብርሃን። ጨለማው ጠፍቶ የለውጥ ወራት ኢየሱስ ነውና የዓለም ብርሃን። እንኳን አደረሳችሁ። መልካም አዲስ ዓመት። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። Akkam turte saba Waaqayyoo. Bagagaharaadhaan isinii geejjachaa har'a kan isinii qabadhee dhufe walaloo afaan Ingiliffaa ta'u waa'ee walaloo kootii Bagahara. I tried to think of a clever new phrase, a slogan to inspire the next 365 days, a motto to live by this coming new year, but the catchy word fell flat to my ear. And then I heard his still small voice saying, consider this simple daily choice. With each new dawn and close of day, make new your resolve to trust and obey. Don't look back out in regret or dwell on sorrow of dreams unmet. Don't stare forward unjoined by fear. No life in this moment, for I am here. I am all you need, everything I am. You are held secure by my strong hand. Give me this one thing, you are all in all. Into my grace let yourself fall. So at last I'm ready, I see the way. It's to daily follow, trust and obey. I enter the new year under his plan. To give him my everything.